Gua̱th dɔ̱ŋ bia message dee bia wä ji̱ thi̱n ɔ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛ wee canɛ Sunday canɛ lɛ cop ɛ walɛ. Gua̱th ni diaal. Although ɛn tämɛ dɔ̱ŋ wee bakä kä Australia, I think. So ɛn cä ɛ ner gua̱th ni diaal dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n ɔ. I hope wee mal yɛn. Yɛn ɛ ciɛ mɔɔrä kun diaal yɛn ɛ gaatku. Kɛ family kɛɛliw. I hope yɛn diaal a thi̱n mal yɛn. Täämɛ ɣän go̱o̱rä ni ɣöö bä yɛ remind kɛ kɛl. The reason why cä cäŋ däär mɛ cä choose ɛ ɣöö message dä jak jɛ yɛ directly. Yɛn ciɛ ma rɔ kɔn dɔ̱ŋ tekä America. Mi ti kä Canada. Mi ti kä Australia. Kiɛ kä United States. Ɣän nɛmɛ direct message kä yɛ. Kä ɣän mɔ lɛl jɛ nɔmɔ, I choose ɛn ɣöö ɣän bä yɛ moc kɛ message ni da̱ŋ diaal ɛ ti. Kɛ ɣöö ɣän Gatluak la go̱o̱r ɣöö bä na la thuɔ̱k gɛrɛ. Tämɛ kɔn go̱o̱r kɔn solution kä society da. Kä gua̱a̱th la kɔn duer dui̱r thi̱n kɔn Nuääri. Ɛ gua̱a̱th nan canɛ ku dee go̱o̱r ɣöö banɛ wä kɛ solution rɛy ri kä danɛ mɛ. Then banɛ rɔ wä jiɛ ɣöö canɛ rɔ find. Canɛ rɔ ran jiɛ, I mean, lät kɔn mi dɔ̱diɛn. Ɣän i̱ share message dan. Rat dɔ̱diɛn bɛ wee Gatluak, tämɛ kuɛn a wuɔn kɛnɛ mɛ, kuɛn a wuɔn kɛnɛ mɛ, kuɛn a wuɔn kɛnɛ mɛ. But ɣän gat I mean it. Kä min luɔtdä nɔmɔ kɛ jɛ, ɣän i̱ dhɔran gat cɛ suffer. Gua̱a̱ni wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Ala cieŋ cɛ suffer, cɛ suffer so bad. Kä cieŋ mi cɛ suffer, ma la gɔaa ni wä bi ji̱k ɛ ba rɔ la thuɔ̱k.